Hello dear students. So last class আমি mole concept পঢ়িলো in terms of masses, whether it is atomic mass or molecular mass. So আজি আমি different এটা বেলেগ এটা concept পঢ়িম which is mole concept in terms of number of atoms. Number of atoms এটো কি হয় actually? Number of atoms or we can say number of particles. So তাৰ কাৰণে ফাৰ্ষ্টতে আমি জানিব লাগিব এটা নাম্বাৰ যেটো হৈছে Avogadro's number. এটো শুনিছানে সবে? This is called Avogadro's number. Avogadro's number already তোমালোকে পঢ়ি আহিছা যদিও মই কৈ দিও. So what is Avogadro's number? At STP all equal amounts of all gases contain equal number of atoms বা equal number of particles. হেতুকে কোৱা হয় Avogadro's number. Equal amount of all gases at standard temperature and pressure contains equal number of particles. So equal amount of all gases মানে ইয়াত কি বুজোৱা হৈছে মোল বুজোৱা হৈছে amount to. So হেতু বস্তু বুজিবৰ কাৰণে আমি ফাৰ্ষ্টতে জানিব লাগিব Avogadro's number value to তোমালোকে নিশ্চয় জানা কিমান আছিল Avogadro's number value to হৈছে 6.022 into 10 to the power 23. So এই বস্তুটো Na বুলি কোৱা হয় Avogadro's number in the name of the scientist Avogadro. So কি হয় mole conceptত 1 mole মানে আমি এটা amount হয়. So amount to কি হ'ব Avogadro's law মতে যি হ'ব 1 mole of any gas, any particle, any molecule, any atom will contain equal number of molecules, which is 6.022 into 10 to the power 23 number of particles. So 1 mole of any gas. So মই যদি কওঁ যে 1 mole of suppose মই ফাৰ্ষ্টতে atom লওঁ oxygen atom. It can be any particle, atom হ'ব পাৰে, molecules হ'ব পাৰে. So 1 mole of oxygen atom equal to কিমান হ'ব 6.022 into 10 to the power 23 atoms হ'ব atoms. So মই again যদি মই কওঁ 1 mole of carbon atom equal to kiman 6.022 again Avogadro's number. Avogadro law মানে কি 1 mole of any atom, any particle will contain what same number of particles. So মই যদি কওঁ 1 mole of oxygen atom will be equal to the same value 1 mole of carbon is also will have the same value. 1 mole of nitrogen will also have the same value, that is 6.022 into 10 to the power 23. 1 mole of hydrogen atom, 1 mole of calcium atom will have the same value, that is equal to 6.022 into 10 to the power 23 number of atoms. So it is in terms of number of atoms. So মই যদি কওঁ 1 mole of যদি মই hydrogen molecule ধৰো H2 molecule, এটা atom নহয়, it is hydrogen molecule, hydrogen gas নহয় জানো, that will be equal to 6.022 into 10, same Avogadro's number, but এবাৰ আমি কি লিখিম molecules লিখিম, because 1 mole of hydrogen molecule ধৰিছো, so it is also molecule. Again if we take 1 mole of oxygen atom, 1 mole of not atom, it is 1 mole of oxygen molecule will be equal to again 6.022 into 10 to the power 23 molecules. So eto hoise ki number of molecules same, jodi molecule lo molecule likhibo lagbo, jodi atom lo it will be atom, tar mane 1 mole of any atom will be equal to Avogadro's number, 1 mole of atom or 1 mole of molecule will be equal to Avogadro's number, which is Na, that is 6.022 into 10 to the power 23. So এনেকুৱা আমি মানে এটো কনসেপ্ট মনত ৰাখা, so next class আমি ইহতক in terms of volume জানিব লাগিব, মানে 1 mole আমি কি পালো ফাৰ্ষ্টতে আমি mole concept in terms of atomic mass or molecular mass উলিয়ালো, next আমি কৰিলো in terms of Avogadro's number উলিয়ালো, number of particles উলিয়ালো, আৰু যেটো আমি next classত আমি চাম in terms of কেইটামান question চাইলাম, তাৰপিছত চাই পেলাই আমি কম যে Avogadro's number to চাইলে আমি চাম যে volume in terms of volume. So যদি এটা question লওঁ মই যদি সুধো যে 2 moles of oxygen molecule is equal to how much, তেতিয়া simply 2 into Avogadro's number কৰি দিলে হৈ যাব, that is 2 into 6.022 into 10 to the power 23 যিমান ল'ব হেতুই তাৰ number of molecules. যদি মই কওঁ যে 12 atoms of oxygen is equal to kiman number of moles, আমি জানো যে 6.022 into 10 to the power 23 atoms of oxygen মানে কি হৈছে 1 mole. So 1 মানে কি হ'ব 1 atom হলে কি হ'ব 1 by 6.022, আৰু যদি মই কৈ দিওঁ 12 তেতিয়া হলে into 12 কৰি দিলে হৈ যাব. So এইবোৰ simple problem, আমি এনেকুৱা প্ৰবলেমবোৰ correlate কৰিম with atomic mass. So আজি ক্লাছটো I hope তোমালোকে বুজি পালা. So next classত আমি আৰু ভালকে পঢ়িব লাগিব এইখিনি. With that আজিলৈ থৈছো, thank you.